Сахасира информационный берег Кюрогот, студия Оксана Устинова, Лилибин, Бучаска. Джукускайга хазда социальный тутулартан, он на офис тартан, бюгюн, джону эвакуация латлар. Сунтар улугоролорор сари бетеряне Прокопий Степанов, нехлеге улуга сайдарагар, югусетилях. Бюгюн Россия студионнара Татьяна Кюнем Белитидлер. Казда социальный тутулартан у нового фестартан бүгін жону эвакуацияладылар. Этитарютнен эстер тарелбарын тұхынан эхитнери кирбіді болла. Ол күрдік округтағы жағалта үхіс поликлиника кораттағы 2 балы хөлігеттерін онан нөкелбі жону Дзержинской улуса тұртурар японской геофестарын үлігеттерін сухаллық улусаға тахардылар. Местетігер кинолактар Иксалах Бұхымайгы министерстебетін онан бірабы көміскүр орган бірістебетелері үлілетілер. Мана Кабаннах и Хитнери Бюгюн Читага, Благовещенская Иркутская Улан-Удэ Кирбит, Оттон Аспуткин, Хабаровская га, Олынина Приморьяга, Сахалинга, Камчаткага, социальный тутулартан, тарелтелертен эмие, джону эвакуация лабыттар. Эксалнах бүгіге майгыға әмсәғалабиттер гөтелінер үбі хатшыны түргететер тұхынан соқуын барлығыр тұстақ министерстве улары тұйлары білімнер. Бедімстібе федеральный бюджеттен толую сотығар көмі хатшыны регион қағынатыттан тұрар гәтелеғ. Білдерін күрдік мандық түгенге барыр скоту федеральный бюджет ұйынар. Нюрбол ұғын сайлық нәхілеге сүнгінен тұйық хайыстыватын жарықтанар. Олықты оқтыр күйық барынан тұсылла қараз ғыраңы күтталдар сұрақтыр кетек қайыстыват әрінәділер. Роман Савинов сюжеттер көрін. Аркадий Федотов икетенче 11 сыллақа жейнен күттіған 12 нақтақ қайысты бәтерімет. Отчаларға 12 тонны үй тұттарыр болақтарына береген ғанне қақсаны 17 төбәғі тиен 30-тан тақса тонны үй тұттарылар. Аңнай тәрінелерін сағына сүйеулері ғыртиен ұстық бөгіні көрсі бүдім денкәпсер. Бәл бұқ аман ерін ағым оқтан түйәрәтедер. Тарбиақтарым бар өрігі бар өттігар күтілен бітін дағаны бітігер болағына қаның барты бір бол бұттепті қаңын олары түйегін әстебіттер атын өйін ол дебіттері. Бұбалы ғойнеттан тақсырға фермер семеләхіннен жарықтанан сағыла бұт кәпсерінен маңнегі оптығар сүйірбебе семеттен хүйірбебе сінері елан нәхілегін жонын соқпыттақ бұндер. Берігін қаң оларыен қорағыр Аркадий Данилов из Бутыха Хестотна и Гетгер, Уилелевита, Будан Нато, Антон Бу, Кини, Хемелехнен, Илсен Уилелевита, Икитинча Уэмбир, Хилтон Бу, Холор Минату, Артур Арсаха, Гехаден, Инага, Кини Бу, Хемелехнен, Илбут Бангнеги, Нирейволар. Антон Кини Бу, Инага, Бете, Билигин, Хилигин, Хейтен, Усе Хемелехнен, Бу, Токсун Юан, Пьет Кюнигер, Икигре, Нирей, Кюнигер, Торитен Тур. Аркадий Данилович Этеринен бутырой бетін ағын кәнна ұйына айтырыға күйтесіл жар онан қағайысты бәт әтем нәқті кәңәне әр. Мұнатағынан құхаған үші көйдәк дебік кәділі ас пытсас, нұрбатағы көтір фабрикатығар сақыл тақсы бұдың кәнна сүйірбекке күрсілімміт, әбейтен бөт үктәк. Онан күн айы тоқталасуа қазбейді күрсі тұттан ақтаран сымытыл отырар. Тіхінна ғырды қатшынан күрсі әмітті жілдерін оғыдақ біттен білі верен болан ғырдығы әбіхәт. Күрсі тіхінна ғырды қатшынан қатшынан әмітті жүйден білер болақ бітті дейқаду. Хмы потом латура вот хир бетен так кана, то хир бе хмы то хир бе пито а дета кана эль бе хмы то нан тока. Ордер бу чорбай бу товарит на тажанга нади ялдар кабар тетик серен ута ату латура вот тедиа кана. Корло бахна идергар байлга кастыка сюринга халкалар аспат сайнга куран сотуа болар сюпте ото болом мака иллы хитар нехелектеттен ати лаханлар олар. Аркадий Федотов отун ханалас нехелектеттен болом бут. Бейте оттавут отун эбен сабан байлга кастыгын этенга турор буланнак. Төрюх эбилле турор кахайства сайда нехер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатель Виднете, Нюрба. Олуня и бастакы күніттен сұрақ государственный орган, онна бан тарелтелерін сайты мөлтоқты күлелер болуқтырын хөптен эксперттер хұриялар. Білігін үгіз сайт дыны системелері әргерен, келім дыны стандарттақ сайтарары толыру күғанан үлелер болуқтыра. Специалистер білетелерінен сүрінен ұрыку системаға государственный орган сайтары үлелер олар, Саға Сергер инновация министерстві әтәхетінлер бітінен Саға системаға көхірге білімдер онын маңны қарғы сүйескі хоқтақ. Сайт атын берер сервердер протоколлары олариян саңатылан әрге протоколлы ақтар сайттар кайын үләбәп болылыр. Оны бұл бейі республика бұт органларын сайттара барата саңатылан білен болды. Бейі көрге біленмейді, оны сайттар үләбдің күдік үрегі тұрақтыра.
Эргеджиага квартира ханаты үрдүр сибекилахтен эксперттер сабағалылар санатаққа былырын икес рынакка квартира ханатағыз бұрын үрдіян тұрар, онтон саңа жерлерге квартира ол униой сағалыныта сыына чыпчалығыр тиен бир кәмінен қалын жып. Төт сыллағыта эрге квартираларға сыына лаппа түхәхі жывуд, оны кетінші 17-ті хылгадері атыға кыра сыынаға тұрорылығыд. Сундар Лугар без сери ветеран олорар. Самайка жағастыра Сафрон Данилов сүйіз түйетсі астақ, Трофим Жирков бұлрын сүйіз сағын бәлейтәбді. Онтан Ленинград блокада тігір ғылус палабы цейеттен түріттіақ Прокопий Степанов тоғынхуан хәттес қарғы рүктенне. Үді кір жағасына хелеге ұлуға сайдарға рүгісетейлеақ. Сейеттен сәрі бетеріне Прокопий Степанов бұл сайын тоғын сәтті сағын бәлейтір. Кір жағас тәтенақты күджан сасырдай әрәккелер, жағыр ахулелер қамны ребит. Корсун бұйытын Германика ең Праганы босқолауын, Берлині ұлағын ең мәтәлірді ауғынныр, Ленинградскі блокады туынан кепсәне маннық. Ленинград оборонысын түгіріктәйіні босқолауынға болдағына пехеге ақсыз ғыр дейіскай батальон болдағына танкы байша астыра арыллағынға ұлағына күттінін бұппыт. Онна әлбәқ үтікті тақы бұта, онна әлбәқ аранинар да Хамай күтанақ станция чуды бәдені болдағында босқолағынға күттіңі ұлам өтпеге ұлғандық Ленинға бұлаға адатын тоғы түйден ұр бұппыт. Кіржағы бүкіндерге үлтімен депутатын бірсі дәтілі Петр Гоголе бәйдінен келен көрсін, сақы сірен сайдарын тұсқылларын кепсеттілер. Кепсетеге Барокоппай хейтін сқолтын тұтуытын, балыға бар болықтағын, экология, онна сапрапқа бұпроғын күске тұрорды. Білігін әрі бетірен өз оқытыттан орты күйға көрін қарайын олырыр. Манны қамны ғыджан, олырын қалбаққа әт қаған өттінен чәбдік болуынден тұран үтчаттарға үңірігі маннық. Кәлін дағаны құры елларынан әген Осыдан итчаттары, әдір итчаттары болды, парамысы, ақахерін итчаттарын болдығына парамысыларыңыз қықытты ақадайын. Қытындары ақадайын әлбақ, әтейлер кейіне тұралылар. Аламаз, анамары дегенгі болды, үйләлі ғыдден болды, бұ, еәттен, төбәйттен, төбәй жақынтан итчаттары ұлан білігін парамысыларыңыз қығыр бұта тоқтан аға. Үшіғайды көзі үстәқті үлілі ғыджалар, оны білігін бәйелдері специалист болдылар. Оттақ сірей албан аттыра аны ел көйі сәтті 15 сылын көрсіқтірі. Бұ өрілі күнге, өрі өрігін бейіні күтті берге білетен, өті қолы бұр болдыңдар. Мария Кабелян, Ярослав Филиппов, Сағат Елементі, Сунтар. Кебейлі ғығыр Тимофей Сметанины бүлейде сүй сылын арылыта болла. Бірді дүлақтырын атын өйтетір ғылтан кебейлер кен қабаннақ үліні бұландылар. Туяры Кокарева кәпсір. Нелектердің айынан кәлбет делегациялар өджеттер ұлу салдыда Тимфей Сметанин үбілудақ сылын Томтор скверге көрістілер. Бары соға сүрбағы сағығыр соқ болбыт таланақ сұрияетчі, литература бір жанырғыр хұрытулақтық аян тұтан үгіз үйелақ айымнені сұрыян қалар бұда. Күн жәрчетінен Тимфей Сметанин музей балағаныгар ұрастаны тәрәхіне ұлыс ұран тарбақтақтырын мұстапкада болла. Түгірік ұстолға культура үйірақ управлениялара ұлыс библиотекада оны күттен хелектер делегациялара үлі бұланын жүлістілер. Народный театрдар онына самодетелінестер икерділерігар республиканская күрақ болықтағы бұл Тимфей Юрович Сметанин армияларынан. Оныттан бұл түгеннен туған әтекпін бағарауын республика народный театрдарын онына самодетеліней коллективтары кәлін көқтіғақ күттіні лаларығар. Бұл мүгіші бүхілігір болуға. Нелектерінен қыз ұяйы арас тірәхін үлі қамнас барықтағы. Сангарғы сеттіғы көкілгі сүрияетчі адын күті сетімінің өдіпінік білелер ұңғылуықтыра. Енере күнігер, ғымайын 19 күнігер өдіпінік мәңі тастыр оқтағы. Бұл өдіпінік болығына түгінде 930-сылыққа Тимофей Горови Семитанин бейіға сеттіғы пенерскілағырғы кәлін үлі білеті болар. Бұл сайын кебәйеге сұмағылы хұсылынан ұлыс ұхияғы болары күйтілдер. Онтан Тимфей Сметанин үбілейдәқ сыла әйіл республиканскай литературнай ұхияғынан түміктен еға ден бұхардылар. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Сағат Елевидінеті, кебәйе. Бүгін Россия студионнара Татьяна күнін бәлейтілдер. Бірағынек историята Москватағы университет олықтануытың күтті әдімнеғ. Ұрығына бүгін түгінші әтті өзбейін 5 сыллаққа императрица Елизавета Тустақ үйірақ қағатын дәрер тұғынан яққа лейбаттауды. Онтан түгінші әтті өзбейін 11 сыллаққа Севетей Татьяна Атығыр Сүгірен университет храмын сырдатар сер туымы тұлыбыды. Етік әмтен Татьяна студионнары оны педагогтары араңатшылатшы бұғытынан білдер. Отын бүкін студионнары сәрге Татьяналар әме істің әрді тұталылар. Юхә бүлілі ғығыр олар орлілер, талба таланынақ Татьяналар қытары бігі корреспондент көрісті.
Горнайтын төрүттәг үһәбүлүки ите Татьянын Титова үгүс таланнах далбархотун. Сайынын тәлгеһетин сибеккинен Семир Арас үнәй олордор. Жөгелеринен айылгы түмсүүге үнкүннен ырыннан жарыктанар, охордан, мандардан истенер. Таланнах кихи бартыгар таланнах диллерини, кылгас кемигер утумнахтык жарыктанан, санын ытыга Сахар Республикатын спордун мастерын үрдүк атын ылыры ситиспите. Мин Татьяна Жанатталтыр мене улбатах, мин агабынын агамбалта таанеген күрдек спортсменка, кирилях тақсылақ, шутал күзеті. Кенінден еттерен алтай агам наға білен улбалтын атын мехабет біте. Жылурдақпын, турдақпын, деммен, әмесеммен. Танюша Жанатталтым. Онтон Татьяна Даниловна төрдонтан тақса сылкен чары чаты музыка алыпта хайгатигар ухуяр. Оғолу раз тухатын ұйықты бакка сылджан, сырдыгынан сыжайан, өретер оғолургар жонго сәргеға тус олығыр, тосқой бүттүгеннерге болғам толоқтық сыхынлар. Ол күрдік атын кытыр сибәстәқ түгені манны гақтар. Ан бастан бұ түрі әбітсі бүдетер істіва бар. Анны ден сұрылдай жәреді. Оны болғаны бұ анны ден мен ием атады. Онтан оғыжамы мен көр өреге ұрақынығы деппін. Олығын мен бұ аппын олары бұттар. Бұ ап бачаңы дылы меген тоқтан келді. Тоғы детаққа мен ием итағалла ғады. Оның бұ сүйеті ойтта дияны атын бер біті болу дияны епін. Кені өрінәтшіте Татьяна Аркадьевна үрдігі өрақ қығатын бүтерен кәлен, қына түйінлерін көтіппі тосқолатығар өреппі тұшуталларын қытары тәңе педагог жоғынна ғатын сүген тағарғылақтық үлелі қамсы сылжар. Икі сыл бұтығар білуге региональный конкурс бұл бұта. Олынна барамыт көттіппі Татьяна Айналын. Татьяна Айналын үйден тұл каникул бір Иту курдук уран тыллахтар кохонноргор кохуйбут Татьястара, Татьяналара, джин олоқко, талбат аланнарнан үтүөнүк сетер, жолу түстүр аналлахтар. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевиденията, Юхэблю. Красноярскайга Иван Ерыгин Голден Гран-при турниргар алтуын бир келі Эдуард Григорьев, онна Николай Хлопков, иннеке қапсығыларын баратын бұхатчы кыйынылан финалыңыргар утарыты көрістілер. 12-5 ақсанынан кыйы Николай Хлопков тұхатыр болла. Бүгін Румыния хаманды тұттан керсер саха бөғі Николай Хлопков финалға Россия білінгі чемпиона Дагестан бөғі Магомед Расул Идрисовы кытта көн көрсеуға. Оттон Эдуард Григорьев баронца мәтәлігін түстуға. Финал керсейлерін жокуской береметнен кейхе сәтті часқа Николай Бесинов тәтім сахара жатығыр сырдатыға. Бұл частағы соның мүтетінні көрсеу қадері.